Di ma Gunuang Marapi tu? Di Gunuang Marapi tu dulu e sagadang tabitik aja. Jadi, marapulai pun dulu e ketek baru ko, tapi kini lah gadang. Jadi, marapulai ko kini lah gadang ko, ndak sagadang tabitik ko doh. Ndak samo jo kino doh. Kino tu lah. Dan untuang manyusul kino. Amin. Gunuang Marapi. Lah, Gunuang Marapi dulu sagadang talitiak, kini lah gadang ko. Tapi marapulai lo dulu kenek lo dulu ko. Ah, kini lah gadang ko. Untuang capek dapek anak. Amin. Labiah dari 10 ne. Jadi bisa main bola. Sajak Gunuang Marapi sagadang talitiak. Takuik den Uda. Apo nan adiak takuikkan, sayang? Bungo cinto ko ayun, hati den jamek, nan den arok ka manyiram Uda surang. Sajak umua maningkek labiah 17, badan den sakik indak amak lalok surang. Jikok itu nan kini adiak takuikkan, kenekan datang manyiram pulo adiak. Rindulah lamo ka ditantukan, sajak Gunuang Marapi sagadang talitiak. Selamat datang kepada para tamu undangan. Selamat menyicip hidangan yang telah disediakan oleh tuan rumah. Sia namo tadi? Siti Rohana. Nan panyanyi pangicuah tu. Namonyo ndak Siti Rohana lah. Namonyo Sonia ko, Tek. Jadi, namonyo yang rancak ko Sonia namonyo ko. Panyanyi ko pangicuah ko. Lah iyo. Iyo. Nah, pangicuah doso lah, masuak api narako. Indak, mangalo. Masuak api narako. Prit, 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 prit. Rancak kah? Rancak. Sangenek. Ya, awak rancak sangaik bali. Jadi Sonia namonyo ko. Indak, eh. Berang ibu kakak ko, saba. Urang rumah dia ado lah, kayak itu, urang kawan di rumah. Lah minta izin ka ibu tadi mah, Pak. Lah minta izin ka ibu tadi. Oh, si Dino beko ya, tadi. Denai takicuah. Aduh, lah, ya. Musiknyo kok kurang ajar. Awak lah lagu, tukang musiknyo parah, mah. Denai takicuah.